Díogwit is Beidh Matthew agus is ceoltóir as baile a cléime. Do Cruinniú na nóg an bhliain seo tá mé mar Múinteoir ceol agus bé mé ag múna an Beidh. Seo é an Beidh is droma ó air atá an. De gná bíonn sé déanta le fráma aimid agus crackan gabhar, ach an ceann seo tá sé déanta le crackan kangaroo, so just says aisteach. Thusig mé ag casa an Beidh thart ar 7 bliain ó shin agus cosam neart uirlisí eile cosúla an banjo, an guitar, an fiddle, an djembe, an handpan agus cúpla uirlisí eile. Seo é an handpan, tá sé déanta as muitil le cosúir agus de gná thugad sé ó tír cosúla Trinidad, an Idal agus an Ind. Tá na drumaí éagsúil ó uirlis eile mar gheall go bhfuil sí Ceoil dánach. Is féidir leat a lán fuama difriúla all ó druma amháin cosúla an Beidh. Na drumaí is fearlam ná an Beidh, an handpan agus an djembe. Seo é an djembe is druma ón Senegal é san Afric, agus tá sé déanta le an aimid take. Is féidir leat puirte ghlacha I bhuail de druma má hain tú chuig an síomhidirlín agus má roghnaíonn tú cardlan amháin, is féidir leat puirte ghlacha tríde an ríomhre. Ní léon trealamh tastal wet chun puirte ghlacha, is féidir leat rud cosúla leabhar nó busca bróga úsad mar de druma. Freisin ní léon taithí ag tastal wet ach an irid. Mar sin, bílumm de bhuail de druma le haghaidh Cruinniú na nóg 2021.